Victor. Gulo ka lang. Ayun. Nice one, boy. Green. Mitch, masakit mo. Ayun, sabot. Okay lang. Try ko na lang umagaw pag abot ako. Di abot si King. Ito mo lang din, oh. Kalma, Mitch. Tapos. Kalma. Show ako top, guys. Mitch, kailangan di ka mabigyan ng kailangan di ka ma-ready. Guys, don't cash on ulti Harit. Okay. Pero kung kaya nyo patayin, sagasaan natin Harit, no flicker. Ingat Okay, ka. divine na ako, pre. Kalma. Patay. Box. Harit. Box, boy. Tumalon na Gwyn. Smanid. Kill. Patay, kalma. Okay, patras ako. Susugali lang. Okay lang. Tara, Lord, pre. Lord. Huwag niya bulin sobra. Box lang natin. Apo, pre. Tara nga, boy. Nasa Lord ako, guys. Guys, sa Lord ako, ha. Out na ako. Guys, sa Lord ako, ha. Tumalon sa akin, hindi ako mamatay. Tayo ba kamalma? Ayaw mamatay. Glue. Flicker glue. Kalma. Atras. Lord. Flicker na. Walang flicker glue, pre. Walang talong din ulit. Walang talong din. Lord. Ibo, Lord. Okay, tapos ito. Kalma, panalo na. Dalawa magic natin. Plano. Recovery. Kalma. Hero. Glue lapo. Huli lahat, 5. Front.